Amen. I labor in birth. I labor in birth. Amen. Amen. Sifundeleke again Colossians chapter 4, verse number 12. Uyanibulisa uEpafra ongomnye wenu, umkhonzi kaKrestu, ehlala ezama ngenxa yenu emithandazweni, ukuze nime nigqibelele, nizalisekile kuko konke ukuthanda kukaThixo. Okay. Now lapha kuthiwa ke la isiXhosa kuthiwa ehlala ezama. Isho njalo. All right. Lapha kuthiwa ke always laboring fervently for you in prayer. Always laboring fervently for you in prayer. Ngicela kuba sikhulume nge-travailing prayer. Travailing prayer. Amen. Mhlambe okokugcina nje ofunda ke na lapha ya ku Ephesians 6. Ephesians 6 ufunde verse number 18. Ephesians 6 verse number 18. Ngakho konke ukuthandaza nokukhula. Right, la isibambe lapha. Ngakho konke ukuthandaza sho. Ngakho konke ukuthandaza. I-NIV izothi with all kinds of prayer. Hallelujah. Amen. With all kinds of prayer. Lapha kuthiwa ngakho konke ukuthandaza. Now, lento kusho ukuthi ke there are different kinds of prayer. Amen. Amen. There are different kinds of prayer, but this morning sizokhuluma ngale prayer ebizwa nge-travailing prayer. Laboring prayer. Amen. Amen. Uma ufunda iBhayibheli uzothola ukuthi there is prayer of faith. There's a prayer of faith. Amen. Amen. There is also a prayer of worship. Prayer leyo yathandazwa uPaul noSilas etilongweni. Prayer of faith ilapha yakuMark chapter 11 verse 23 wehle namavesi. Kuthiwa uma nikhona ningasho intaba ukuthi ayiqhubeke iphonseke olwandle. And then bese mayiqhubeka-ke ithi-ke if nikhuleka kholwani ukuthi enicelile seninakho nizokwamukela. So a prayer of faith ithi nje seninakho, I don't have to wait for the immediate ukukhuleka ukuthi I have it. There is a prayer of faith. Hallelujah. Amen. Then prayer of thanksgiving, uJesu uthandazile phezu kwethuna likaLazaro. Wathi, "Baba, ngiyabonga ukuthi ungizwa njalo." Amen. Amen. So there are different kinds of prayer. There is also the prayer of intercession. Kunevesi esifunda njalo ngamasonto ku 1 Timothy chapter 2 verse 1 ithi kuqala konke kuyakuba ukunxusa, ukubonga. Yabona, iyabeka now different kinds of prayers. And also there is praying in the spirit, khona ukuthandaza ngomoya. 1 Corinthians chapter 14 go verse 13 wehle uthi uPaul, "How is it then? I'll pray with my mind and I'll also pray with my spirit." There's praying in the spirit. Praise the Lord. Amen. So ziningi izinhlobonhlobo zomkhuleko. And ke kubalulekile ke so right manje bazalwane. Thank you. Always ngiyazi ngiyancane sesiyashumayela manje. Praise God. So kukhona ukuthandaza ke okuhlukahlukene uma ufunda iBhayibheli. Amen. Amen. Different kinds of prayers. And as we grow emthandazweni kubalulekile ukuthi siwazi onke lama types of prayer. Because umkhuleko ufaniswa. I mean, is one of the keys of the kingdom. Uthi uJesu, bhekani nginikeza izikhiye zombuso wezulu. Amen. Amen. Now, ukhiye ke is a symbol of power and authority. Praise God. Amen. And power is all about power and authority to bind and loose. Hallelujah. Amen. Ukuvala nokuvula. Amandla okhiye alapho. Uma into ephethe ukhiye usuke ephethe into yokuvala nokuvula. Praise God. Amen. So kune authority ke esiyisebenzisa emkhulekweni yokuvala nokuvula. Amen. Amen. So ke uma uphethe ke izikhiye, uphethe ikhiye zendlu yakwakho, indlu yakwakho ineminyango eminingi. And awusebenzisi ukhiye wodwa to open all these doors. You use different keys. That is why it's very important ukuthi we understand all kinds of prayer. Ukuze sikwazi uku-addressa izimo ngokhiye oqondene nazo. Unga-address isimo ngomunye ukhiye. Kwesinye isikhathi uthi uNkulunkulu kaphendula kanti you are using the wrong key. You see, you are using the wrong key. Use the right key to the right door. Use the right prayer to the right situation. Amen. Amen. So kunezimo lapho okufanele ukuthi ungathandazi umthandazo we-intercession wokunxusela or ungakhuleka umkhuleko where you ask to God. Kodwa you have to worship God. Angithi for an example nje uPaul uthandaze kuNkulunkulu ekhulekela ukuthi kukhishwe a thorn in the flesh. Uthi ngathandaza kwaze kwaba kathathu ukuthi uNkulunkulu athi take away the thorn in my flesh. Amen. Amen. uNkulunkulu azange awuphendule lowo mthandazo. Alibonge igama kaJesu. Amen. Waze wafa uPaul eneve enyameni. Mangithi akazange awuphendule ngisho ukuthi akazange awu-addresse uNkulunkulu, akazange addresse i-problem kaPaul ngendlela uPaul ayicinga ngayo. Kodwa uNkulunkulu mangabe ezophendula noma e-address this challenge kaPaul uthi, "My grace is sufficient for you." Kusho ukuthi angizukulikhipha iva, ngizokunikeza igrace yokuphila ngalo. Hey, Nkosi yami. Wasiyashintsha indlela yokuthandaza. Angabe sacela kwalikhishwe, wase engena kwi-prayer of worship. Wathi ngizokubonga ngoba manje ngithakathaka imami namandla. Hey. So kusezokubonga, ngizokubonga ngobuthakathaka bami. So lento enginayo eyi-thorn in the flesh sengizokubonga ngayo ke manje. Uthi ngoba ma ngi-weak then I'm strong. Amen. So he understood the purpose of a thorn in the flesh. Praise God. Amen. Ukuthi kubonakaliswe amandla kaNkulunkulu. Kunezimo uNkulunkulu akufaka kuzo angeke akukhiphe ngoba ufuna ukubonakalisa amandla akhe ngalezi zinto. Hey, Nkosi yami. So kunezinto uNkulunkulu azofaka kuzona ngoba efuna udumo ngazo, efuna futhi ukuprova uSathane wrong ukuthi abangikhonzi ngoba ngibenzela izinto. Hey. Yes. Phela siyacela lapha head office, uSathane naye access uma head office waya eyocela uJob. Haleluya. Amen. Uthi hey, uthi uNkulunkulu ngoJobe, inceku yami uyibonile, uyabona, uyamchaza uJobe, uthi ke hayi, iproblem yakho ukuthi uJobe umbiyele. Uthi uNkulunkulu, no, hayi, ngoba ngimbiyele noma ngalisusa ugama wenze noma ngabe yini, ngeke uJobe angiphike. Amen. Amen. Wathi ngizolisusa ugange le protection. Haleluya. Amen. Walisusa uNkulunkulu uJob, uSathane waqala ke wayivandalize impilo kaJob. uNkulunkulu bene meeting noSathane ngoJob. Amen. Amen. Uxoxwa ngaye lokhu kuhlupheka abhekana nakho nje kwakune meeting. Sure. Izulu libhekile ukuthi uli-acta kanjani mawuhlangabezana ney'nkinga, ngoba kuney'nkinga eziyi-purpose kaNkulunkulu. Praise the Lord. Amen. So washayeka all side uJobe. Uma ulandela ama-statements akhe uJobe concerning his situation, you'll be amazed. Alibonge igama likaJesu. UJobe wa isitha sathatha yonke into, imfuyo, i-property, you see, abantwana, saye sashaya umzimba wakhe, sasuka lapho sashaya umshado, unkosikazi wanyakaza ukuthi ayisemkhathele, kuthiwa uNkulunkulu wakufa. Even nabakade bemthandazela uJobe baphelelwa ngamandla, baze nabo bacabanga otherwise, indoda khona esonto ngasazi. You see, bamba give up abantu. Praise God. Amen. Sesisile sakhuleka kwanele. Confess your sins. Amen. So kwafanele uJobe aze ashiyeke yedwa, kuphele yonke into, nonkosikazi wakhe abele asenikhathele, bese indoda enukayo, enuka amathumba every day. Praise God. Amen. Na engasenabantu abamkhulekela, washiyeka noThixo. Alibonge igama leNkosi. Amen. One of his powerful statement uthi, "Noma senginje, kodwa ngiyazi ukuthi umhlengi wami." Kwenye indawo uthi, ngiyithanda nge-English, ithi, "Though you slay me, yet I will trust you." Uthi, "Noma ungishaya, Nkosi, kodwa ngizokwethemba." Hey, isikhokho lesi. Yo. Wenza njengentombazane eshayo isoka lingazange lilobole nangayimsila. Yabona, yabona, isoka lishaya intombazane, ishaya, ishaya, ivuke intombazane ilandele isoka. UJobe uthi, "Though you slay me, yet I will trust you." Hey, Nkosi yami. Noma ungishaya, Jehova, kodwa ngeke ngikuyeke. Hallelujah. Amen. "Though you slay me, yet I will trust you." So we must reach that level. Alibonge igama leNkosi. Amen. Yabona, abantu are well indoctrinated ngoNkulunkulu wabo. Abanyakaziswa lutho. uNkulunkulu awumkhonzi ngokuyizwa. Kufanele ureach level wakho where uNkulunkulu ungamkhonzi ngokuyizwela. Umkhonze noma ungasayizweli. Hey, Nkosi yami. Akayekho. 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 Umkhonze, umkhonze, ubone ukuthi engathi akasaphenduli. Khonze. Amen. Umkhonze kubheda nasekhaya, kubheda nasemshadweni, kubheda, ubheda kubantu, akayekwa. Akayekwa. So sometimes there are situations where uNkulunkulu avele avume nje ungene emgodini. A-provide grace yokukusustain, uphela akaphephi. Sometimes you must learn to recognize God's grace. Learn to acknowledge God's grace. Eh? Uzibuza umbuzo nje ukuthi, yeah, okay, asishintshileke isimo sami up until now. But yini le, what is it that has sustained me up to this far? Yini le ngigcine kwasuka manje? Ngisakhonza, ngisathandaza, ngisayikhonzweni. Out of all this, Nkosi yami. that is the grace of God. You ask yourself that question. Yini, what keep me going? Out of all these things. Alibonge igama leNkosi. Yeah, we must learn ukuba usho njengokona. Alibonge igama leNkosi. Abani izinto athi, "In all these things we are more than conquerors." Alibonge igama leNkosi. Amen. In all these things we are more than conquerors. Praise God. Yeah. Now, as you journey with the Lord, you have got your own all these things. You have got your own all of these things. Ukuthi noma ngabe yindlala, noma ngabe uhlupheka, noma ngabe ukusingelwa, uthi yini engasihlukanisa nothando lukaKristu? Alibonge igama leNkosi. Amen. Uthi mayiqhubeka, uthi ke izinto ezikhona, uthi nezizayo, uyabona, banezayo, usho nengingazaziyo ke yiseza ke, ngiyayibona sengidlule kuzo. Uthi neyizayo, uthi akusekho. Nkosi yami. Uthi akusekho ongangihlukanisa nothando. Uthi nento eyizayo ke engingakayi-experience, angisakuboni ongangihlukanisa. Hey. Nkosi uJesu. Ayifele enkosini man. Khona uNkulunkulu simkhonze, noma kuthiwa ngehla ingilosi sithi alisekho izulu, sithi hayi, isimnandi lempilo, asakhonze. Hey. Asayiboni. Nkosi yami. Asayiboni impilo esingayiphila. Hey. Uyabona, asisakhonzeli ukuya ezulwini, sesikhonza ngoba sesiyiphuvile le mpilo ukuthi ayikho hayi, this is the life. Now kuthiwa alisekho izulu, ngeke samyeka uJesu. Wofika lapho, wofika lapho, wofika, dlula kule nto yokukhonza ugade ama-blessings, ugade. No, mkhonze ngoba inkosi, mkhonze ngoba inkosi. Amen. You see, uzochallengeka la endleleni uma uzokhonza uNkulunkulu, especially as a young person. Uma uzokhonza uNkulunkulu ugade into ey'thile, ugade into ey'thile, uzokhathazeka, you'll be frustrated. Khonze ngoba inkosi. Amen. Khonze ngoba inkosi. All right. Ake ngizame ukushesha bathandekayo. Travailing prayer. Can you all say travailing prayer? Travailing prayer. Right. Umbuzo ke uthi, what is a travailing prayer? Right. La uma sikhuluma about traveling prayer is the prayer that gives birth to new things. Eh? It's prayer that gives birth to new things. So, remember, Gama, if you want to give birth to new dimensions in your life, in your family, in your ministry, go into travailing prayer. Praise God. Amen. Stories have been told ma ufunda about ukuqala kwemvuselelo, the past move of God, ukuthi many revivals ezibe khona in history, all of them, they were birthed in travailing prayer. Amen. Amen. They were birthed by travailing intercessors. So, amagama, travailing prayer is a prayer that labors up until something is born. Amen. Amen. Up until something is born. Now, uma sithi it's a prayer that gives birth to new things, once wakhuluma ngokuzala, kusho ukuthi kukhona ukukhulelwa kube khona. Awazi ukuthi usuzala, awazi ukuthi usutravel, usuma-labor pains ungazange ukukhulelwa. Okusho ukuthi uma sikhuluma about i-traveling prayer, awona umkhuleko lo oyithola nje usuwenza, kodwa in your spirit there must come, kufanele kufike ikhathi where you conceive something. Amen. Eh? Amen. Now khona into engizoyichaza-ke based on that point. Praise God. Amen. You must first get the seed of the word inside the womb of our spirit. It can be a seed of the word concerning your future. It can be a seed of the word concerning your family. Alibonge igama likaJesu. Amen. Kodwa ngizama ukuchaza ukuthi uNkulunkulu uMoya oyiNgcwele kunezimo ahambe esi-introduce kuzo esizibiza ngey'khathi zikaNkulunkulu, God's seasons. Yizo lento yokuthi ufikelwe isimo esikudrivele emkhulekweni. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu abeke so strong in your spirit, mhlambe nje umuntu othile, you don't know ukuthi what is it all about ngalo muntu, kodwa lo mzalwane wakhe ebuye njalo in your spirit, elihlale in your spirit, you see. So before you can travel, you conceive something in your spirit, like u-Elijah, uma kuphela isizini ye-drought evale izulu, livale yena for 3.5 years, uma iphele leyo season of drought, u-First Kings chapter 18 verse number 1, uNkulunkulu ukhuluma naye kuthi, "Go and show yourself to Ahab." Amen. Amen. Bese-ke, "Because I am about to send the rain, because I am about to send the rain." Praise God. Amen. Kwafana ukuthi-ke na uNkulunkulu-ke ngamagama waye-introducer ngale nkulumo, waye-introducer a season of rain to Elijah. Kwafana ukuthi u-Elijah lelizwi alithathe, amen. Amen. Inyuke nalitaba iKamela, waconceive, praise God, Amen. the weight of a season, the season of rain. Praise the Lord. Amen. And wa-understanda in the spirit ukuthi kunezinto uNkulunkulu abazikhuluma kodwa zingenzeki up until I pray about it. You see, there are promises. Promises are conditional, and also some prophecies are conditional in the scripture, and also izinto uNkulunkulu azikwa prophetic direct to you. Kunezinto ezingeke zenzeke noma uNkulunkulu esikhulumile, up until you learn ukuthi kuyathandazwa ngezethembiso, kuyathandazwa ngama-prophecies. Wanyuka intaba, and uma indlela ahlala ngayo entabeni, haleluya. Amen. Wathatha ikhanda lakho, walifaka phakathi kwamadoda alibonga igama kaJesu. Amen. Emane ethumela his servant ukuthi ayihambe iyocheck ukuthi is there any signal ngasolwandle esho ukuthi the rain is coming. Wayithuma inceka kwaze kwaba six times, kangiboni lutho, kodwa he continues to travail. Siyamsala, bathandeka? Amen. So indlela ahlala ngayo-ke, le ndlela yokuthi athathe ikhanda alifake phakathi kwamadolo, kuthiwa-ke abesifazane bangaleso sikhathi, if they were in labor pains, bebehlala ngaleyo ndlela. Praise God. Amen. So he was travailing. God promised imvula, but he had to give birth to it in prayer. Kunezinto, kunecebo uNkulunkulu analo concerning you, your future, your family. Praise God. You must learn to travail ukuthi i-purpose kaThixo concerning your family, it manifests. Amen. Sengishilo-ke, zikhona-ke nezimo uNkulunkulu ahambe ezi-introduce through some seasons athile, uzwe ukuthi yabona, something is about to happen, kube nento ephushele emkhulekweni, and wahlonipha lezo sikhathi. Sometimes awubi nayo i-vocab ukuthi what is it all about, but une-drive, unento emane kuyekisa ukudla, uziqede ukufasta, kuthiwa buyela futhi. Siyam. Kuthiwa buyela futhi, uthanda up until you see uye kutravela ngoba sekune-manifestation. Amen. Amen. Alibonge igama lenkosi. Amen. Alibonge igama lenkosi. That is very Amen. important, bathandekayo. That is very important. So for example, you may have a seed, conceive a seed in your spiritual womb for your future. Alibonge igama lenkosi. Amen. Uthi lapha Jeremiah 29 verse number 11, "For I know the plans that I have for you." Praise the Lord. Amen. Now, you travail in prayer up until something manifest. Right. And okay, before sibuke ukuthi what are some signs, ama signs umuntu anga. Bona ngawe ukuthi I am in that season of travailing. Glory to God. Amen. Sesilo ukuthi this is a prayer that can give birth to new things. Eh? That is very important. That is very important. Now, what are the signs? I'll give you some few signs of travailing prayer, labor ward prayer. Hallelujah. Amen. Labor ward prayer. Now, lapha Isaiah 66 verse number 7. Can you read Isaiah 66 verse 7? Ingekazibhidabhidi yazala, ingekezi inimba kuyo, yathi tyibilili umntwana oyinkwenkwe. Yes. Can you read in English? Khona please slow, slow. Anyone? Before she was in labor, she gave birth. Before her pain came, she delivered a male child. Okay. Thank you so much, Lord. Sign number one. Umuntu okwi-travailing prayer, i-sign yokuqala. That person take long hours of prayer. Okay. It's a long hours of Prayer. And these long hours of prayer awukwenzi ngoba uthi uzokwenza. Okay. It's not out of your own effort. Awukwenzi ukuthi ngizokwenza. Yes, zikhona izimo la khona uyitshela nje ukuthi yabona ngifuna ukuhlala lokhu, I want to spend 3 hours. Ngokudaba Nkosi. Amen. Nakho lokho kuyenzeka. But here I'm talking about i-travailing prayer. Praise God. In as much as zikhona izikhathi la khona you have to take your time in prayer, spend 3 hours and learn how to pray long hours. But nakho kuyasiza. You know kusiza ukuhlala isikhathi eside. It's not because ngoba uNkulunkulu uzokuzwa ngoba usukhule isikhathi eside. But to tell yourself ukuthi I will spend time from 12, an example, from 12 in the midnight up until 3 a.m. I will be praying. So usiza ukuthatha isikhathi eside ekuthandazeni. Kuyakusiza ekutheni ukwazi ukuthandaza uze ungene ekuthandazeni. Yeah. Nizwa ukuthi nje Amen. ngizwa into engisho. That's Awukenze ukuthi uthandaze uze uqede ukukhuleka uma sakuthandaza. Okay. Hey. But to spend time, to give yourself time. So you pray up until you pray. Amen. You must not, you must learn to pray in prayer. Kuyathandazwa umthandazo. Ungayeka ukuthandaza ungathandazeli. Uzothi amen ngasamthandaza. So uthandaza uzobhokokele kuye. Ngezwa abathandaza. Amen. Spend time in prayer. More especially during isikhathi ezi-quiet. Amen. So they are recommended hours of prayer. In the midnight or early in the morning, where everything is quiet. So uma uzokhuleka kahle successfully, effectively and successfully, number one, it must be quiet. First of all, kuwe. Fanele kube quiet kuqala kuwe. Ingqondo yakho ikabula kuphithizela. So kuba quiet kuwe if uzothandaza uvuka ekulaleni. Because ngenkathi ulala you subside everything, you have every chaos in your mind. Amen. Eh? Amen. So ukuvuka lapho uvuka fresh. Uma uDavide ezobonga ethandaza eworshipa uNkulunkulu kunezikhathi la khona ekhuluma khona nomphefumulo wakhe, ekhomanda umphefumulo wakhe. Ngoba umphefumulo, soul, speak of mind. Iwona osinikeza trouble. Si-lose concentration. Sibele ngalele. Uthi, "Bless the Lord, oh my soul." soul. He's speaking to his soul to bless the Lord. Amen. Alibonge igama likaJesu. Amen. That is why it's very important ukuthi always when you are going to pray, when you are going to spend time in prayer, you take your time and read the scriptures. Doing what? Reading your Read, scriptures. read, not study, read. Do reading. Before you pray, you read the scripture, especially the book of Psalms. Because the book of Psalms is a book of prayer, praise, worship. It's full of prayers, it's full of worship, it's full of praise. Amen. You select at least one chapter before you can pray. And you read. And when you read it for yourself. But also read it out clear. Ufunde uphimisele. Uvuke ekuseni uthathe iBhayibheli ufunde. It's either ufunda uPsalm 63. Alibonge igama likaJesu. Amen. Umfunde uphimisele. Ngalikathi ufunda iscripture, you activate your soul to be ready to pray. Okay. Alibonge igama lenkosi. Amen. To be ready to pray. So uthi uqeda ukufunda lesi scripture usifunda uconcentrateile uzifundela wena. Ufunda uphimisela vocally. Alibonge igama likaJesu. Amen. Your spirit man and your soul is activated. Amen. Amen. And it is getting ready to pray. Mawuqeda ukufunda uvale iBhayibheli and you meditate for some few seconds. You meditate about what you have read. Muqala uvula umlomo uqala ngokubonga. Khona bathandeka? Amen. Umbongo uNkulunkulu, umbongo uNkulunkulu ngezinto qala nje ezikhona umbongo uNkulunkulu ngempilo, umbongo uNkulunkulu ngayo yonke into, all the blessings. Akurasha emthandazweni, ne? You take your time. Uzobona ukuthi ngale nkathi ungena emkhulekweni u-approach uNkulunkulu ngoba kuthiwa ngenani emasangweni akhe ngokubonga. Nasemagcekeni akhe, emakhosini akhe ngokubulela. Ngendumiso, eh? So ngenkathi wenze njalo noma uya uNkulunkulu ukade unama prayer request but i-approach oze ngayo ikwenza ulibale ngama prayer request. Ugcine ngokutusa uThixo, ugcine ngokubonga uThixo. After that umoya ngathi take over. Jesus. Athi take over umoya ngcwele and then you begin to pray with groanings that cannot be uttered. Ah. Nkosi uJesu. Oh my God. Amen. You begin to pray with groanings that cannot be uttered. Ukhohlwe nya i-prayer list. Hey. Uthubeleze kumoya. Uthubeleze kumoya. As you pray in the spirit, iBhayibheli lithi you pray mysteries. Othandaza ngomoya, ukhuleka imfihlo noNkulunkulu. Siyam. Kwasayena kakwazi akushona. Kwasayena kakwazi akushona. Alibonge igama lenkosi. Amen. Ukubuya lokhali yami ngabe ngiyadiscipline manje manje nami. Alibonge igama likaJesu. Amen. Hlala ngapha ngoba sikade siqalile. Right. So uyathubeleza in the spirit. Amen. Amen. And you begin to be prophetic here in prayer. Ungena manje kuma dimensions okungawahlelile. Okungawahlelile. Uthathwa umoya. Siyam. Akufake emakamereni okungathi ungazi ukuthi uzogcina ungene kona akufake umoya because i-approach is very important. Ukuthi how to approach God in prayer. Amen. Determines the outcome. Praise The God. way you approach God. Praise Jesus. It must be quiet kuye kuqala nakuyona environment it must be quiet. And have your own space. Amen. Amen. And ufunde futhi ukuthi lapha uma ngabe uthandaza ungabi too formal. Eh? Ungabi too formal. Sometimes uyakhuleka uguqile, sometimes uyakhuleka uhamba hamba hamba. Eh? You see, there are prophetic. Postures. Umoya Oyingcwele amane sifaka kuyo la masikhuleka. Prophetic postures. Njengawo le u-Elijah angena kuyona ukuthi ahlale in that way, afake ikhanda phakathi kwamadoda. That was a prophetic posture. Amen. Amen. Kunezinto nje ezi-foolish umoya Oyingcwele asebenzisa ema-closet masithandaza kubantu abajwayele ukuthi uma bengena emkhulekweni bangene nomoya Oyingcwele, bangangeni bodwa. Kwesinye isikhathi umoya Oyingcwele ugabheza ngamadolo le ndlu, ugaxa amadolo, ugaxa amadolo. You see, kwesinye isikhathi uma ukhulekela ingane yakho lehluphayo ethanda abafana, ihambile nge-weekend, athi umoya Oyingcwele, thatha ijacket yakho uyimbathe, uhambe uye altar, uthandaze uyigqokile. Sam. Ngale nkathi uthandaze uyigqokile, kusho ukuthi le ngane noma iphezu kwesifuba somfana le ehhotela, kodwa uyayisusa. Sam. Uguqa nayo la ezokwenza lokho. Siyathakatha brathini, sinamagqirha, you know that ezokwenza lokho ayizusi-enjoy isifuba somfana ngaleso sikhathi, izosidinwa ile benza kuyezwakala, bathandeka? Amen. Uqeda i-appetite yokuthanda amadoda. Ume naye altar. Praise God. Amen. Labo abasebenzela umbuso wobumnyama bayazi ukuthi uyakwazi ukusebenza nempahla yomuntu. Omunye ethi, ngibathola abantwana emshadweni, ngathi uma ngizongena ngishada lapho, kwatshontshwa i-underwear yami ngangiyibekile. Agents of darkness can use your clothes. Jesus. Bathatha impahla yakho, bahambe bayoyisebenza, bahambe bawenze ama-vows ama-altars abo. Bawushaya umshado wakho, bawuqede nya. Do you know that? Phela ama-agents of darkness ayafunda iBhayibheli, bayazi even the land, the The land. Umhlaba can be used as a weapon against you. Bakwazi ukuthatha umhlabathi, bakhulume nawo, bangene egcekeni lakwakho, in your premises, bathathe umhlabathi, bathethe nomhlabathi, bawutshele ukuthi awenzeni, bawuphonse kuvale umuzi hawu. Amen. Bayalifunda iBhayibheli, bayazi ukuthi umhlaba can take orders. Do you know that ethuneni ka-anti wakho batongcwaba abantu wakho, babuye ngalolo suku ebusuku, babuye bathathe umhlabathi ethuneni, bakhulume nawo njalo ngoJuni kuzofa umuntu la ekhaya. Sure. Nkosi yami. Ngenyanga eyi-1 kuzokuthanda abantu umuntu ofana la ekhaya, bekhona some evil patterns ezenzakalayo. You see, i-spiritual warfare, uma iBhayibheli ikhuluma ngezibetho zaseYiputa, uMoses, uNkulunkulu ethi uMoses, one of the things aye azenzayo, he had to deal with the land. Ngalekathi ethatha induku eshaya umhlaba ujiba inyanga, he was dealing with gods of the land. Nkosi yami. Ngikhuluma ukuthi kahle? Amen. Umhlaba uyakwazi ukuthatha ama-orders. UNkulunkulu ke wakhuluma nawo umhlaba, wadisula abantu, wavuleka umhlaba. Bese wafunda kuthiwa ngilapha, but angikho lapha. Kuthiwa asibuse kuwo onke ama-spheres, you see. Noma uzokwakha, noma kuthiwa uzolima, noma kuthiwa uzokwenzani ngendawo, before wenze leyo project, learn to pray and speak to the land, utshele umhlaba, utshelelana uzokwakha mina la. Yonke into eyakhulunywa kuwe ngamagqwirha ale ndawo, i-vomite yonke. Hey. Nkosi yami. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu athi vuka ebusuku, uthandaze ngaphandle, uthandaze emagcekeni emzini wakho, uthi wehlala inyoka, ukhulume nomhlaba, utshele yonke into eyakhulunywa kuwe ngamathanda, ihlanze, i-vomite ngegama likaJesu. Jesus. Praise the Lord. Amen. Now, we are saying traveling prayer, sign number one, long hours. Most women experience labor for several hours. After several hours of pain, the woman will give birth to new baby. So praying for a long time gives birth to new spiritual things. Amen. Amen. So there is no baby without labor, bazalwane. There will be nothing new spiritually except you labor in prayer. And even as a local church, if you want to experience some new dimensions enkonzweni kwethu, you must travail. Sizoba i-local church emhlolo. Amen. Amen. Siye enkonzweni sinama-expectation, kazi namhlanje inkosi, kazi namhlanje, kazi namhlanje, kazi namhlanje, because we travail here. As we travail, ukukhonza kwethu kuthatha new dimension from time to time, new dimension from time to time. Ukukhonza kwethu kungajwayeleki, nomuntu ongazange afike ohlulekile ukuza ngokufanele athi, "Hey, I miss something." Akusayi manje ngokuba kusho ukuthi si-reach level where ungasayi ukuthi ubani oshumayelayo. Sesihamba noNkulunkulu esimthandazayo. Nkosi yami. Praise the Lord. Amen. Sesihamba ngoNkulunkulu esimthandazayo. Akusayi ukuthi who is preaching today. Sesibenefit ama-prayers ethu. Sesiyazi ukuthi noma ungabisa umuntu omusha phambili, uNkulunkulu ugila imhlolo. Amen. uNkulunkulu ugila imhlolo. So the more we travail, or the more uNkulunkulu raise our travailing intercessors in the local church, that local church experience new dimensions in prayer. I mean, in ministry. New dimensions, new dimensions. New dimension. New dimensions. Into ezintsha eziwa inkosi. Hallelujah. Amen. Number two. Sign number two of traveling in prayer. It is suffering. It's suffering. Suffering. Yes. If lo owesifazane ekwi-labor lapha ku-labor ward, they suffer all sorts of afflictions. Now, without suffering, there is no breakthrough. So, always when you engage with traveling prayer, you may have to fast and sacrifice other pleasures. This is part of your labor experience. Nkosi yami. Abonke abantu. Amen. It's part of your labor experience. Suffer in fasting, suffer and tend to sacrifice other pleasures. Praise the Lord. Amen. Ngicabanga ukuthi siyibamba leyo, bathandekayo. Right. I'm going lama scriptures because of time. Number three. So, ngamagama kule point esifakwana, when you say you suffer, sifake indaba ye-fasting lapho, sifake indaba yokusacrifice some other pleasures. Amen. Bethi abantu be-enjoy amasoko, wena unga-enjoy ngoba ukuyi-traveling. Bethi abantu be-enjoy ukuyikhipha nama-weekend, you travel up until that season is over. Alibonke igama lenkosi. Up until that season is over. Kunezinto ongeke uzithole nje ezidinga ukuthi uzipositione wena to this kind of prayer. Especially uma ungumuntu ongathandi ukuba stagnant empilweni. Uma ndawonye. Impilo nje ayikufuni lokho. Impilo nje ngokwayo ifuna ngathi ungaba progressive. In all areas, spiritually, socially, engathi ungaba progressive nje. And awukwazi ke ukuba progressive if you are someone who is lacking ukuthandaza. Learn to engage yourself esikhathini njengalezo zokukhuleka where you travail. Alibonke igama kaJesu. Allow the Holy Spirit to become a groaning Christian, groaning Christian. Groaning Christian. Amen. Groaning. Ubanjwe, you see, sometimes it's when you pray the will of God, you pray the desires. Of God. Becoming a groaning Christian. Njengoba ngisho, sometimes we lack vocabulary, but uma ngafake those groanings. Let me tell you something. Prayer is not a language. Amen. Nizwile bazalwane? Prayer is Not a language. It's not a language. Yile nto phela eyathi Eli uma elalele uHana. uHana was making some sounds. Eh? Amen. Was making some sounds as she was groaning. It was not a language that you can hear. Uthini lo muntu? But there were some sounds. Uthi Amen. ngiyabona sekubeni. Uthi ngiyakiwe, I am pouring my soul. So there are those sounds owenzayo uma ukwi-travel. Ukhona mthandekayo? Amen. Traveling in prayer. Glory to Jesus. Umama lapha ebhawodi mangabe eteta ngabe quiet. Une-sound ayenza ngomlomo wakhe up until something manifest. Sam. Oh. Nikhona bathandekayo? Jesus. Say now, nalapho emthandazweni there are some sounds. Oh, you see, you travail, you travail, you travail. You don't have a vocab what to say, but you travail. Oh, Jesus. You travail, you travail, and uzuyeke ngoba lama feelings owenze moyeni wakho esephelile. It must come to an end. It must come to an end. Jesus. Glory to Jesus. Amen. Once it comes to an end, you feel peace. You feel breakthrough. Ungakaboni ngamehlo enyama, but you can feel something has Njalo ba. Hey. Prayer is not a language. Prayer is not a language. Learn to travail. So uma uzwa ikholwa ngo 10 minutes. Hayi, hayi. Phila ngo 10 minutes umthandazo. Uyadlala. Uyadlala. uJesu banikeza u-at least abafundi bakhe u-at least an hour. At least. Uthi bengingelindeni ihora, u-at least lo. At least uma uhluleka ngehluleke aweni uma uhluleka. At least. Nkosi yami. Siyamsana. Amen. Ngabe ikholwa nje kudala. Kodwa manje ukhuleka umkhuleko wa Sunday school. Upheka 5 minutes, 10 minutes. Awafika at least. At least an hour. An hour a day, at least 1 hour a day. Nikhona bathandekayo? Amen. Do you know ukuthi uNkulunkulu nangathi abantu at least nje abawu-5 kwi-local church abakwazi ukumasterisha, noma phela ngeke ngithi ukhona ukumasterisha umthandazo. Nikhona bathandekayo? Amen. Kodwa abantu who can just five it change the atmosphere. It changed the atmosphere. And intercessors in the local church, yes, they may organize themselves and have those times to pray. Kodwa into enkulu akukhona ukuthi baziwe. Fanele bazwakale. Yo. Nizwe ngithini? Bafanele njani? Baziwe, bavakale. They must be felt. Because anointing of intercession can be felt. Kuthiwa khona intombazane uNkulunkulu ayibusisile nge-ministry of prayer. Now, kuthiwa lo sisi lo was prayerful. He carries the presence of God. You see, was prayerful. Kuthiwa in such a way that bekuzwakala uma engakangeni enkonzweni. Bekuzwakala akafiki. Asikho isidingo sokuthi umbone uma sefikile. Uzoza ngokushintsha kwesimo sefikile. Hayi. Eh? Uma ngena ushintsha i-atmosphere. Nkosi yami. So uqala ngokuthi ube ngumuntu one-altar yokuthandaza. Nikhona, bathandekayo? Amen. Altar of prayer. And you honor those times. You devote yourself. Praise God. Amen. Njengomuntu one-altar yokuthandaza. So you pray up until you yourself, you become an altar yourself. Eh? You become an altar yourself. Uma ngena wena, ngena i-altar yomthandazo. Uma ngena wena, ngena umthandazo. You carry that spirit. Amen. Amen. So uma usunjalo-ke, usuyakwazi-ke manje ukusiza nabanye. I-presence yakho kwi-prayer meeting activate others. Activate others to pray. Yeah? Very important. Amen. Very important. Sign number two, number three of someone who travail is pain. Can you all say pain? Pain. That is Jeremiah 22, verse number 23. There is a lot of pain involved in having a baby. The pain of fasting and the pain of sacrifice are part of travailing prayer. Praise God. Amen. Pain of fasting, pain of sacrifice. Nalapho fasting kufanele ukuthi ube ngumuntu oyi-understandayo indaba ye-fasting. Ungadefeatwa i-lack of knowledge, bese uyitshela ukuthi udefeatwa isenzo leso sokufasta, kanti no, lack knowledge ye-fasting. Fanele uyazi fasting ukuthi i-fasting, for instance, uma ngabe uzothatha iy'nsuku eziningi, mhlawumbe uzothatha u-7 days, fanele wazi ukuthi always uma uzofasta more than usuku, ku-2 days wokuqala you toil, it's hard. Khona mthandekayo, why 2 days wokuqala kuba nzima uma fasting? Umzimba, isystem yomzimba isuke isajwayela ungadli, isuke isethuka ukuthi, "Hayibo, naku ngingatholi breakfast, hayibo." You see, isuke isajwayele ungadli. Isikhathi ke kulo 2 days ukwi-fasting, sometimes kungathandazeki kahle, headache, uthi uphuza amanzi, lawa amanzi angaphuzeki, you see. So zifundise nje ukuthi uqhubeke, uzobona ukuthi uma ungena osuku lwesithathu uyaqala ungene egiyeni. Yezwa, bathandekayo? Amen. Uqala u-enjoy nokufunda iBhayibheli, uqala u-enjoy nokuphuza nje amanzi nokuthandaza, kodwa the first 2 days used to be a struggle. Uma ungena 3 days uya ku-4 days, uyaqala uyacruisa, uyaqala uyacruisa. You see, ufaste uze uyofika ku-7 days in such a way that umuntu uzama ukubreaka, sekumnandi ngoba ukufasta ke manje. Hey. Ngathi sekuyisona ukubreaka ke manje, ngoba uyayifila le nto ukuthi no, now up until i-fasting ibe ne-meaning kuwe wena, fasting ayinayo i-meaning kuNkulunkulu. It must have a meaning to you first. Nawe uyayibona ukuthi ngiyadlala nje la, into fana nokufasta, kanti awuzokuthandaza. I-fasting fanele ihambisane ne-prayer and reading of the word. Ungafasti kanti awuzosi-organize isikhathi sokuthandaza. Uma ufasta, leyo nto yenza intentional, and also ney'khathi zakho zokuthandaza. Angibona igama kaJesu. Amen. Thandaza, especially ngalezi khathi odla ngazo, uthandaza ngazo. Uma ufila ngathi ufila indlala, phuza amanzi. Amen. Amen. As you drink water, you quench the hunger and you pray. Amen. Amen. If you drink something like juice, and be selective, ungaphuzi wonke ujuice. Ayingasebenzisa fasting manje. Alright. Ngathi ufastile uphuza amakhofi. And sign number 4, it's a shame. It's a shame. That is Psalms chapter 7 verse 14. Perhaps as you fast and pray, you may not look very attractive. Eh? Angithi umama nje mangabe ekhulelwe, ishape yomzimba yashintsha. You see? Kufanele ngisele to embrace that shape. Shintshe sometimes, shintshe nje ubuso, alahlekelwe i-beauty, kube nje, and you have to embrace it. Same thing applies when you're in trouble in prayer. Learn to embrace that shape. You may lose some weight from fasting as you wait upon the Lord. Amen. Amen. Yeah. Impilo le, bazalwane. Impilo yekholwa. Impilo yekholwa. Uma uzophila a victorious life, it must become regular. Uma engage in such kind of prayer. Impilo, impilo. USathane usitshontshile lesi sikhathi sefasting ebandleni. Waze wafana nedoctrine long. Uyabona, nangenxa yezifo esiphila kuzona lesikhathi esikusona, ukuthi hayi, vele wena uyagula, wena kwi-medication, you can't fast. Or, the more we teach clearly about fasting, you will know ukuthi akekho umuntu ongezile ngaphandle komuntu opregnant. Why? Because there are different kinds of fasting. Ikhona fasting elungele wena kwi-medication. Amen. Futhi uNkulunkulu angasibusisa, baningi odokotela abasindisiwe, so that you can get good advice. But sometimes when you consult odokotela abangasindiswanga ngendaba ze-fasting, bazotshela ezinye izinto because they don't understand. You see, akekho umuntu ongefaste ngaphandle kowesifazane okhulelwe. There are different kinds of fasting. As we teach ibandla and futhi masifundisa nge-fasting, uzobona ukuthi kukhona izifo eziyokubreakwa kuphela fasting, especially izifo ezivamise uku-affecta abantu besifazane. Ikhona, bathandeka? Amen. I-disorder ngama-period, i-healing yayo iyaba i-fasting. Yezwakala, bathandeka? Amen. I-fasting futhi iyakwazi uku-improve your eyesight. Moses wazoba neminyaka eminingi. Praise God. Amen. Amehlo akhe asekhile. Was a man of fasting. Alibonge igama likaJesu. Amen. Now I'm about to pray now, bathandekayo, because of time. So sithe that is sign number four, that is shame. And then number five, tiredness. Tiredness, according to Isaiah 66 verse number 8 to 9. You can get very tired as you pray fervently. Amen. And if you are lazy, you cannot engage in traveling prayer. Traveling prayer is different from Bible study. It's different from listening to the two sermon because it involves the physical effort of praying for hours. So Moses naye became tired in such a way that wafanele ukuthi bam-uplift izandla zakhe. So lolu hlobo lomkhuleko esikhuluma ngalo, umthandazo where you engage yourself and ureach i-level la khona uzwe ukuthi physically I am tired. Amen. Because traveling involve even i-energy yomzimba. Angithi plus ifanisa nomama omtetayo vele, God. Ifanisa abe strength to push up until something manifests. So a traveling prayer also requires your physical fitness. Amen. Amen. Your physical fitness. In as much as you pray under the guidance of the Holy Spirit, but also it requires your physical fitness. And number six, which is hunger, according to Matthew chapter 4, verse number 2. Jesu naye wathi esefikelwe indlala, fasting, ethandaza, kwaqhamuka umtshoko. Now, this is part of price you pay as you wait on God. Do you think, do you think a woman in labor gets up every 5 minutes to have some snack? Akho sikhathi sokusineka lapha labor ward. Fana phushe kuze kuphume umntwana. Noma engayizwa indlala. Does not entertain it. You have to push up until something manifests. She endures hunger until it is all over. So, not just who became hungry, but as he was praying and fasting for the birth of his earthly ministry. Ngoba iministry kaJesu was birthed kulo 40 days. Uthe mayebuya ungena esinagogeni, wathi umoya wenkosi uphezu kwami. Ngokuba ingigcobile. Amen. Hallelujah. Amen. Ukushumayela ivangeli kwabampofu. So, sesithandaza bazalwane, uNkulunkulu engathi ubeka anointa each and every one of us with the spirit of prayer. Ayikho, you know what, bathandekayo. Ngicela nizwe ngomoya ngizoyisho. Ngicela nizwe ngomoya futhi nizwe ngendlebe yeBhayibheli. Iphethe importance of prayer in the local church. I-local church ngokweBhayibheli akufanele ilethelwe imvuselelo, kufanele ukuthi iphile kuyo imvuselelo. Amen. Amen. Uma kufika umshumayeli ku-local church eceliwe, kufanele ukuthi ufika uzo-addressa some aspects of spiritual life of the local church, but not uvusa ibandla emangcwabeni. Kumele liphile kwi-vibe ye-revival. When the local church leadership outsource some other ministries to come, they come to address some aspect. Kodwa leli bandla liyaphila. Nkosi yami. So i-prayer eyenza lokho. Ngoba prayer is a spiritual womb that can give birth to the revival. Without prayer, there is no revival of the Holy Spirit. So the more we pray, is the more we experience great activity of the Holy Spirit in the local church. Amen. The local church must have a spiritual life. Hayi ngoba siphambo. Angiyobona ama-local churches, ama-local churches enza kanjani. Uma khona umshumayeli, bafika in their numbers. Once wahamba umshumayeli, back to square one. I-sign le ukuthi asikho kwi-vibe ye-revival. It does not, i-local church ephilayo emoyeni, ekhonzayo, ethandazayo, ayiphili. Ngaba enza izinto. Nkosi yami. And fanele kuphele lowo moya, bathandekayo. Ngoba lowo moya wenza ukuthi umsebenzi umane uqale phansi njalo, uqala phansi njalo, uqala phansi njalo, uqala phansi njalo. No. We must develop i-hunger for God. Irrespective ukuthi ubani okhona wenzani, a hunger for God. Amen. uNkulunkulu raise more young people who engage themselves in prayer. Understanding very well ukuthi owuyena menzi wezinto ebandleni uMoya Oyingcwele. Owuyena menzi wezinto uMoya Oyingcwele. Amen. The Holy Spirit must be a central figure ekhonzeni kwethu. The Holy Spirit must become the must become the person. Nkosi yam. Jesus. Khona bashandela bayakaphatha labakushana.